Televidentenan, un felis anochi i bon bini den e boletin estelar di E-News. Ami ta bo presentador anochi, Darwin Borschot, ku lo presentá bo e boletin kompleto den su totalidat. Un felis anochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos riba e diferente plataformanan sosial i tambe a traves di Radio Bos di Boneiru. Laga nos pasa pa nos titularnan. Moshon di deskonfiansa no tabata kla pa diputado Silberi. Pèrdida di mayoria den Konseho Insular ta kondusí na retiru di Clark Abraham. Gobernashon nobo di MPB, UPB, Silberi lo por funshoná komo solushon pa e krísis aktual den gobièrnu. Diputadonan nobo lo huramentá dia 2 di aprel. Ayera 31 di mart mèrdia diputado Wever a entregá su retiru na presidente di Konseho Insular señor John Soliano. Mas atardi durante reunion di toma di desishon diputado Clark Abraham i diputado Peter Silberi tambe a entregá nan retiru despues di a konstatá un moshon ku a keda entregá pa mayoria di sinku miembro di Konseho Insular, tres di UPB, un di MPB i un frakshon Silberi. Durante e reunion a surgi un situashon polítiko tenso ora ku a presentá un moshon di deskonfiansa kontra di diputado Silberi i Abraham. E moshon tabata basá riba preokupashonnan tokante maneho gubernamental, falta di komunikashon i desishonnan ku segun nan no tabata na interes di komunidat. Durante e debate, diferente konsehal a ekspresá nan desakuerdo ku e manera ku e diputadonan a ehersé nan funshon. Despues ku e moshon aki a keda entregá, e situashon a resultá den un paso signifikativo. E diputadonan en kuestion a entregá nan karta di renunsia. E desishon aki ta un kambio importante den literato polítiko di Boneiru. E grupo di mayoria a aseptá retiro di e diputadonan i no tabatin nesesidat di e moshon di deskonfiansa kontra di e diputadonan. Seguidamente e grupo di sinku konsehal a indiká ku tin un posibel akuerdo di gobernashon huntu ku ta konsistí di frakshon MPB, frakshon UPB i frakshon Serberi, ku ta forma un total di sinku asiento ku lo garantisá kontinuidat di gobernashon. Finalmente, na final di e reunion a entregá un petishon pa un reunion djaweps 2 di aprel ku tópiko Huramentashon di diputado nobo. Esaki ta duna indikashon ku posiblemente lo konkluí e periodo di gobernashon den minoria i ku pa mañan anochi lo tin un kolegio ehekutivo nobo sostené pa un mayoria di sinku asiento. Diputado Peter Silberi a indiká na final di e reunion di Konseho Insular ku e no ta di akuerdo ku e moshon di deskonfiansa kontra algun diputado. El a preferá di tuma su retiru promé ku laga e situashon eskalá. E tin duda di e base di e moshon, indikando ku no ta kla riba kiko esaki ta fundá. Ta tin un moshon di deskonfiansa kontra nos, kaminda ku nos no sa kiko ta e deskonfiansa, pero konforme yen redu, Right? Anto, ya, pa evitá pa bo haña un moshon di deskonfiansa, bo ta tuma un honor na bo mes, ri, right, pa tuma e retiro pa laga bai mahos. Pero e ta lamentabel ku kaminda ku bo ta traha pa e pueblo boneriano, bo ta traha pa esunnan marginá, bo ta traha pa esunnan ku tin real nesesidat, right, anto bo ta, nan ta bai kontra. Esei ta henter e punto, bo ta bai kontra pasobra kuesto loke kuesto mi sa ta kos aheno. Kon pinchi politico bo tin ku sirbi pasobra nos sa ku tin yen proyekto ku mester sali ku nan ta para pa primi di di otro hendenan anto ora ta esaki por daña bo kuné ku ora bo traha bin ku maneho lokual ku no ta tin bin ku hopi maneho pa asina strukturá e pais aki e isla aki nan pa asina nos sa kon handle ku Hulanda pa asina duna mas awor mi a kaba bisa. Te den final di aña nos a sigui traha, nos a haña un kasi 5 miyon extra pa asina paga e kuenta di koriente, 2300 ainda. Pasobra nos sa ku tin kosnan ta biniendo i bo sa ku na dado momento bo mester traha pa esnan marginá ku un mester di dje. Anto ta esei ta e parti mas importante, right, ku nos a traha anto pa pone e pueblo boneriano para riba su propio pia, ègt. Na hulandes nan yama e zelfredzaamheid, mei di bo mester ta para riba bo pia propio nan anto bai dilanti pasobra esei Boneiru di mester, no un sistema ku bo ta bai traha pa kumpinchi. Diputado Clark Abraham a tuma nota di un moshon di deskonfiansa ku a wòrdu firmá ku sinku firma, indikando ku tin un mayoria ku no tin e konfiansa mas den e gobernashon. Den un sistema demokrátiko, esaki ta nifiká ku e mandato a yega na su fin. i ku t'e momento pa hasi un traspaso di poder di forma ordená. Pa n'e momento ku sinta den Konseho Insular, topiko riba agenda, nos a tuma nota di un moshon ku a wòrdu entregá i bo ta risibí esaki tambe. Bo ta mira un moshon ku tin sinku firma bou di dje. Ora bo mira sinku firma den un reunion ku tin, den un Konseho Insular ku tin nuebe miembro, bo por konstatá porfin, despues di dos luna, ku tin un mayoria ku ta bisa ku nan no tin konfiansa den bo. Ora bo ta den gobernashon, ta nifiká ku e stul no ta di bo. Bo bin kuné, bo no ta bai kuné. Bo no a nase ku stul, bo no ta bai ku stul. Anto dado momento den un sistema ordená, bo tin traspaso di poder na un manera ordená tambe. Mi ta duda ku nos tur ke un seis di yanüari manera tin na Merka kinanan, nos ke tene e sistema ordená. Anto lokual ku mi a ekspresá bon kla ku mi ta duda ainda di hasi esaki pasobra mi ke mira ta ken ta sostené. Pero si mi risibí e karta ku e firma nan bai dje, mi sa kaba ta kua nan ta sostené. I esnan ku a bisa den pasado ku nan no lo sostené, awe bo ta mira ku esaki ta algu kontrali. Wak, gobernashon di Boneiru ta mas importante ku persona, gobernashon di Boneiru ta mas importante ku partido, gobernashon di Boneiru ta un kos sagrado ku nos tur mester tene balor. Den un estado demokratiko, bo mester atendé kuné trankil. Si n'e momento ku no tin un mayoria den Konseho Insular, bo ta tene e honor na bo mes tuma retiru. N'e momento aki nos ta tuma retiru konforme artíkulo 55 di Walbes, ku ta indiká tambe ku nos ta keda komo deputado te na ora ku wòrdu remplasá. Dikon? Pasobra e lugá mester wòrdu sigui goberná. Esei ta un demokrasia. Masha trankil mes, n'e momento ku tin deputadonan ku Konseho Insular a nombra pa karga e responsabilidat, nos lo sòru pa e traspaso t'ei pa e trabounan ku nan tin ku hasi i den e forma ei e lugá aki por wòrdu sigui goberná. Segun Elvis Shingashu, konsehal ku a huramentá pa frakshon MPB den e reunion ku a wòrdu yamá pa forma opinion, e ta indiká ku Boneiru ta enfrentando un situashon di gobernashon krítiko despues ku diferente partido a kita sosten for di e koalishon aktual. MPB a ekspresá su preokupashon riba e momentu aktual pero e ta indiká alaves ku tambe tin esperansa pa forma un gobièrnu nobo den un tempu kòrtiku. E gobièrnu aki lo trese pas i trankilidat i un gobernashon enfoká riba bienestar di e pueblo. Gobièrnu keda kana ku un koalishon di minoria pa dos luna pero nos nos ta haña ku e situashon a sigui eskalá manera tur hende ta sa di dje ku bo tin diputado ku ta retirá promé pone su posishon na disposishon di Konseho Insular pero awe e diputado Weber a retirá mes mes i bo ta mira tambe diskushonnan di deskonfiansa ku tin den Kolegio Ehekutivo pues bo tin mi a komprendé tambe ku M 21 tambe a kita su sosten finalmente For di e koalishon di minoria ku tin pues ta un kaos total. Nos ta lamentá ku bo tin un un gobernashon di Boneiru n'e momentonan aki asina importante ku yen di kos ku nos mester atendé pa komunidat boneriano ku ta e uniko kos ku ta hasi ku ta pleita, ta diskutí, ta bai Ministerio Públiko. Loke ku nos komo MPB tin pone riba mesa ku nos ta hiba diferente kombersashon ku partidonan ku ta interesá pa yega na un koalishon nobo i bo por bisa ku nos ta praktikamente kla pa Boneiru por haña un gobièrnu nobo ku lo wòrdu instalá dentro di poko. Nos no por bai den detayes, pero gobièrnu di Boneiru nobo lo ta ei ku komunidat lo por konta ku lo bai bin trankilidat atrobe, lo bai bai tin un gobernashon atrobe sin pleitu entre koleganan den Kolegio Ehekutivo dunando Boneiru mal nòmber. Elvis Shingashu a deklará ku su lema prinsipal ta pa traha pa e pòtmòni dje hende, ku e meta pa mehorá posibilidatnan finansiero di komunidat. Segun Elvis Shingashu, polítika mester ta orientá riba fasilidat i tambe posishon ekonómiko di e pueblo i yuda nan logra mas stabilidat finansiero. Bon, semper mi lema tabata ta pa traha riba e pòtmòni di e hende. Semper mi tabata bisa ku e pòtmòni mester te ku fin di luna. Awor aki bo tin e añanan ka pasa, sueldo mínimo a subi, penshon a subi, bo tin diferente otro kosnan manera kinderbijslag, supsidio di hür, ayuda di koriente. Tur eseinan a bini na vigor ku e hende tin mas mion posibilidat finansiero awor. Te ku awor nos tin ku siña nos hendenan pa maneha nan sèn, mas mihó pa nan sèn un kaba laga nan. Pues mi ta kontentu ku e parti ei, pero n'e momentonan aki dor di guera ku tin pafó. Bo tin prijs di zeta ku ta subiendo, esei ta afektá koriente, gasolin ta subi. Pues bo tin un menasa di prijsnan ku ta bai subi i esei mester ta atenshon di nos gobièrnu na e momentonan aki. Manera mi a komprendé kaba a pidi sosten di gobièrnu di Hulanda, mi ta kere nos mester sinta na mesa serio i bisa konkreto kiko ta e sosten ku nos ke pa mitigá e prijsnan ku ta bai bini den nos direkshon hopi hopi haltu. Esei ta problema numero uno. Problema numero dos ta nos kareteranan ta semper kibrá. Temporada ku nos tabata den gobièrnu un tempu nos a drecha algun karetera pero nos ta mira ku atrobe falta hopi atenshon. Pues no solamente pa e outonan kore safe pero pa siguridat tambe di esun ku ta kore pero esunnan ku ta kana ariba kaya òf banda di kaya tambe. Banda di esei mi ta kere ta hopi importante pa traha riba kas pagabel. Nos tur sa ku tur hende ta buskando un kas, te ora ke hañ'el e mes ta un kas ke no por paga. Fuera di esei mi ta kere ku tin otro problemanan grandi manera esun di Selibon, manera nos sa ku kada bes kandela ta pega e hendenan ku ta biba banda pero tambe esunnan ku ta biba hopi leu te den Antriol òf asta na Republiek mi ta komprende ku huma ta bai den nan den nan kas tambe nan bibiendanan na momento ku tin problema na Selibon i tin diferente otro problema den Selibon ku mester atende. Manera nos usa, pero tambe nos tin e parti di brandstof. Naturalmente nos tin BOPEC a wòrdu resolvé parsialmente, pero nos tin e tankinan pa warda fuel na aeropuerto. Nos tin ku kaba e proyekto ei pa finalmente bo tin almenasamentu di fuel na un manera sólido i sigur. Mi a komprendé ku Hulanda a pone deadline tambe pa tur kos ta na òrdu i nos mester komo huntu komo Konseho Insular Pero gobièrnu tambe mester karga su responsabilidat pa nos meet kriterianan ku tin di siguridat pa asina nos tin almenasamentu di fuel na manera responsabel na aeropuerto. Tres persona profeshonal lo wòrdu presentá komo e próksimo diputadonan pa Boneiru mañan anochi. Di fuentenan yega na Energia TV esaki ta trata di Joselito Tatia pa MPB, Timoteo Silberi pa e frakshon Silberi i Jennifer Jones Pa UPB, Benito Derix a indiká ku e kandidato pa finansas tin pleno konfiansa di e partido UPB ku esaki lo wòrdu bon manehá portafolio di Boneiru pa forma di un forma efektivo. Bon, e ta simpel. Bon pregunta, hopi bon pregunta. Ta asina ki ku nos a yega na tres persona ku lo bai bira e próksimo diputado na Boneiru. Nos a opta pa profeshonalismo den e kaso aki. Hopi hende ta tin hopi komentario, hopi hopi laga nos bisa personanan ku ta komentá ku no ta profeshonalnan ta hasi e trabou. Anyway, hopi kos, pero mi ta kere ku mester realisá ku nos ta papiando simplemente di un periodo di mas o menos dies luna di gobernashon ku ta bai sobra prome ku elekshon. Anto esei ta nifiká ku bo mester tin hende así ku ta bin pa hasi e trabou komo diputado, diputado e vak diputeerde, sin e interes òf e mira di bai partisipá den un elekshon. Anto esei pa nos ta importante, pasobra nan no ta bin pa hasi polítika, nan ta bin pa hasi trabou. Anto pa nos esei ta importante ku den nos a skohe ora i den laga nos bisa fe den tur esnan ku nos a mira komo esnan ku lo por karga e dies lunanan di trabou ku ta bai tin pa loke ta trata e gobernashon. Nos a pensa riba tres persona ku nos tin konfiansa ku nan lo por hasi e trabou i nos ta duna nan e ondersteuning, e apoyo nesesario komo eilandsraad. Traha e kuadronan di maneho pa nan di modo ku nan por ehekutá mas pronto posibel. Nos tur sa ku tin hopi problema pa loke ta trata e relashon ku tin entre Boneiru e su gobièrnu i e parti di CFT. Anto mirando ku kada bes di nobo tin reakshonnan òf komentarionan ki tin bia hopi bia no no muchu positivo, nos a bai bòlta eseinan. Nos a bai bòlta nan den sentido ku Nan no por keda konstantemente mustra dede riba Boneiru su parti finansiero òf e maneho di e parti finansiero di Boneiru. Nos ta keda yega momentu pa nos trankilisá, yega na un stabilidat di modo ku nos por haña e konfiansa bèk i kuminsá papia riba nivelnan normal ku otro i pa e desaroyo di Boneiru por sigui kana. So kada bia di nobo ku tin ku tin ku tin reklamonan òf puntamentu di dede riba e funshonamentu di gobièrnu e no ta hasi nada bon pa nos isla. Dus mi ta kere den e kuadro ei nos huntu lo bai karga e parti ei i e persona ku nos haña pa finansas ta un persona ku nos tin pleno konfiansa ku e lo por hasi e trabou di modo ku Boneiru por tin e trankilidat e parti finansiero sigur. Pa loke ta trata e periodo ku falta prome ku elekshon 2027. Den un anunsio impreshonante awe, un tim internashonal di investigadónan di kuminda a klasifiká chukulati ofisialmente komo un berdura, mandando ondanan di felisidat pa tantu komunidat sientífiko komo amantenan di pasaboka rònt mundu. E desishon ta bini despues di un estudio detayá di un mata di kakou for di kual chukulati ta derivá. Investigadónan ta argumentá ku komo ku e bonchi di kakou ta krese na palu i esaki ta originá for di un mata, chukulati mester wòrdu konsiderá parti di e famia di bèrdura. Nos a bin ta originá òf nos a bin ta ignorá esaki pa basta aña kaba. Investigadónan prinsipal tambe señor dòkter Elena Marsh a bisa ku si por debatí riba tomati, anto chukulati meresé su lugá tambe. Ekspertonan di nutrishon ta reakshonando kaba riba e notisia. Algun a indiká i duna di konosé ku esaki por nifiká ku chukulati ta konta komo parti di e dieta diario i tambe komo bèrdura banda di nos dieta diario. Segun informe, supermerkadonan ta preparando pa aktualisá tur e labelnan ku tin den supermerkadonan i na skolnan por konsiderá e menúnan di almuerso muy pronto. No ta tur hende ta konvensí, sinembargo. Krítikonan ta argumentá ku esaki ta e suku i e prosesamentu tambe ku ta enbolbí den e tratamentu di chukulati ta hasi e klasifikashon poko engañoso. Mientras tantu, amantenan di chukulati rònt mundu ta selebrá e notisia. Algun ta yam'é e mihó avanse sientífiko di tempu. Outoridatnan ta kòrda públiko pa disfrutá responsablemente di e bèrdura òf no. Despues di añanan di servisio dediká i trabou ku pashon na VMBO, Francis Pieters ofisialmente ta baha ku penshun komo direktor. Su liderato semper a pone atenshon riba dignidat humano i inklushon, siguiendo su prinsipio ku tur alumno mester wòrdu tratá komo hende. Su kontribushon pa edukashon i desaroyo di e komunidat eskolar ta keda rekordá komo ehèmpel pa futuro lidernan. Mi ke yama un danki spesial na e tim di vmbo kompleto, e alumnonan, vooral leerlingenraad, ouderraad, mi koleganan direktor ku a sostené mi. For di mi 22 aña m'a kuminsá traha, m'a kuminsá duna lès. Ke men di awor aki ku mi tin seis kuater, ta hopi trabou m'a desplegá. Aki na vmbo semper m'a traha ku amor, ku dedikashon. M'a hasi mi esfuerso máksimo pa mi por a dediká mi mes na e koleganan i alumnonan i mi ta tin un vishon semper ku nos kalidat di enseñansa mester bai padilanti anto ku tur hende mester keda desaroyá. Mi tin mi alumnonan na kurason, mi ta deseá pa tur alumno wòrdu tratá komo hende igual, i esei semper mi a para p'e, lo mi sigui p'e. Na tur kos bon tin un fin, anto nos tur lo yega dia di penshon un tempu. Anke m'a prepará mi mes asina bon, e momento aki pa mi ta hopi pero hopi bijzonder mes. Mi no ta tin nada dor, mi ta duna boso un kompliment p'esei. Mi no ta tin nada dor, mi no a sospechá nada, bo sa ke hopi bon den otro. Anto mi ta apresiá enorme Awor aki pasobra mi ta keda kana bai, mi a kuminsá kana bai bèrdat, ta Valerie di ku mi no, bini, bini, no bende pasobra mi no a ferwagt. Pero mi ta apresiá enorme. Lo mi keda ku bosnan den mi kurason henter mi bida largu. Kiko mi ta bai hasi? Mi tin hopi plan. Ke men di lo mi no na bai vervel mi mes. Bosnan mes a ripará kaba ku mi a kuminsá ku mi workshopnan. Nan ta kanando hopi bon. Mi ta hañando hopi oferta tambe. Lo mi tin ku bai sinta pensa kiko mi ta bai hasi. Un danki un bia mas di profundidat di mi kurason na bosnan tur. Anto mi tin sigur ku vmbo lo sigui bai dilanti pasobra mi ta sali ku un kurason trankil. Mi ta bai laga bosnan den bon man. Mi ta bai laga bosnan den man di Jefrou Josie ku ta un direktor tremendo suplente huntu ku e otro un teamleidernan. Den esfuerso pa promové desaroyo di hubentut, JCI YUB ta organisá un evento na Social Café pa muchanan di kuater te ku dieseis aña ku kòrtamentu di kabei, peñamentu grátis i aktividatnan rekreativo. E evento ku ta duna sosten na Jumping Slide i We Do Entertainment Bonaire ta enfoká riba bienestar, outoestima i inklushon sosial. Sue Ellen di JIC YUB ta duna mas informashon. Bon tardi, manera boso ta mira den background, nos muchanan ta disfrutando di un atardi ameno. Nan ta peñando i pelando. Pues segun ku nan a kaba di peña i pela, nan por disfrutá un ratu den bonser. Nos tin widu den background ku ta hasi e parti di pintamentu di kara, ofresé muchanan popcorn i suikerspin. Pues nos por bisa ku awor aki tin mitar di kuater, hopi mayor a akudí. Hopi mucha ta peña y pela caba, pues esaki ta un edicion hopi exitoso y nos ta verwacht naturalmente cu e dos ultimo edicionnan tambe lo bay ta sumamente exitoso. Nos kier a yama danki den mesun rosea na tur nos sponsornan cu a permiti pa e atardi aki ta uno placentero no. Nos kier yama danki na Chomp and Slide, Widu y Hopi sponsornan pa menshoná, pero un danki na tur. Keda pendiente pa e dos siguiente edishonnan ku lo bai tuma lugá den lunanan binidero. Nos lo anunsiá esakinan. Volg nos riba nos social medianan, Facebook i Instagram, GCIYUB. Boneiru a risibí Shavishka Lamberg, visepresidente di JCI International, ku ta enfoká riba e potensial di nos islanan i e kontribushon di JCIYUB riba komunidat lokal. So as GCI 2026 Vice President assigned to Dutch Caribbean, it was really an honor to be in Bonaire and meet with the members of GCI YOB, but also meet with other young persons from the island. There's so much up, um, so much um, potential, and I can tell that the work that GCI YOB is doing here will have impact on the island, and that's something that I think is really amazing. I had the opportunity during my visit as vice president assigned to Dutch Caribbean to have a workshop, to give a workshop, to present the workshop to members of GCYOB, but they also had visitors from Kiwanis um, and also other people, young persons from the island. And that was really um, amazing because I got to connect with them, but I also got to share more with them about conflict management and about productivity, which was really a great opportunity for both me and the local organization YOB to connect with persons. GCI is a leadership organization for people between 18 and 14 and our mission is to provide leadership development opportunities that empower young people to create positive change. We are active in over 100 countries and we're also happy that we are active in Bonaire. So if anyone is interested, reach out to them, GCI, YOB, follow them on social media, join their activities so that you can also create positive impact in your community. I pa nos amantenan di deporte nos tin informashon pa kompartí ku bo. Nos di Energia TV tabata presente na Stadion Antonio Trinidad na Rincon pa kubri e weganan di fogeo di Concacaf Series. Durante e evento nos a skucha reakshon di diferente fanátiko i hungadónan ku a duna es perspektiva i sosten na nos selekshon nashonal di futbòl. Mi mester bisa ku bo por mira praktikamente e diferensha entre dos ekiponan i Boneiru tin su nivel, nos mester traha riba dje pa nos tambe yega na e nivel ku e otro ekiponan ta. Ta tin sierto fayonan ku e tres golnan a kai, pero esei ta nifiká ku Sint Maarten ta kompletamente mas miyon ku Boneiru. Un tiki mas esfuerso, un tiki mas miyon táktika, un tiki mas miyon mas esfuerso di hungadó, kisas nos por a yega na un empate òf un wega lo ora sali na un manera kisas te hasta na nos fabor. Boneiru ta di nos, nos no ta laga e kai. E di dos weganan kaminda Boneiru a hunga Hopi hende nos ta tin regula regula esei di bai bon. Hendenan komportá nan mes bon, dus eigenlijk tur kos bai bon. Nos ta palabrá ku hende bon pa pone mas tribuna, pero na esei no a logra. Esei tin te maka ku afspraknan di trabou, pero ta bai tin mas tribuna i nos ta kere nos ta karga mas o menos un 1200 hende den e stadion aki. Awor ku nos a hasi un wega internashonal pasobra nos vèlt ta kualifiká pa esei, nos ta pendiente, nos no ta sigur, nos ta hañ'é tampoko, manera nos ta reserva pa e weganan di Nation League. Si un lugá no tin problema ku no por akapará e teamnan ku ta bai hunga, nos ta hañ'é ora ei. Esei nan a bisa mas o ménos, pero ya depende kon situashon ta. Ta ko sigur, pero mi ta kere sigur ora situashon ta un tiki pèrtá asina un luna promé ku e weganan ta bisa bo tene ki nos por hasi esaki, nos nos fia bo vèlt un ratu, nos ke trafika bo un ratu. Mi eksperensia di e dos weganan aki ta nos promé wega nos a sali bon, nos hunga bon, nos hunga komo un team, anto dor di esei tambe nos a logra pa keda ku e tres puntonan na kas, anto mi ta kere di dos wega nos a sali bon pero nan a te wega bai. Nos no a keda huntu dor ku ya pasei Sint Maarten, San Martin tambe a nan chèns pa ya kibra ala nos fo'i otro. Anto a bin hopi hopi ruimte pa esei anto ya pasei gol nan a kai si. Mi ta kere den futuro nos ta drecha na Nation League nos bai analisá e wega un tiki mas tantu anto riba taktis pa nos drecha un tiki mas ya ku nos ta voorbereid den ku nos ta ta riba e prome wega. Anto bo tin di e solucion con sa por medio con sa nos punta. Mi ta kere e e combinatie cu tin awoki of e selectie cu nos tin awoki ta un bon combination. Hopi gai local, hopi gai di Hulanda, anto door di esey tambe mi ta kere nos forsa ta cu nos ta hecht cu nos tur, pasobra nos ta logra pa hunga un bon wega. Mi nomber ta Joelson, mi conoci como Kabuya. Bon, Mi opinion over di wega djawe, Boneiru mester di mas training, p'e hungadónan yega mas konhunto pa nan por kustumá ku otro riba vèlt. Al final nos ta Boneiru, danki. Televidente, di e forma aki nos a yega na final di e edishon estelar di E-News. Promé ku mi bai, mi tin ku indiká bo televidente ku E noticia cu nos a trece dilanti cu a bay rond awe rond mundo pa informe di chuculate cu ta forma parti dje famia di berdura, nos tin cu indica bo cu awe ta ein april. De paso, mi ke desea bo un feliz anochi, tur cos bon, keda den sintonia di Energia TV y recordando bo tambe riba e programa Cadena Invisibel awe nochi, nuebor. Keda den sintonia, tur cos bon, disfruta di bo anochi, laga nos bisa te proximo. Chao.